tehtud lipupäeval osalejad. 4. juunil aastal 1884 õnnistati Otepää kirikus Eesti üliõpilaste seltsi lipuna meie kaunis sinimustvalge trikoloor. Tänaseks on sellest tudengilipus saanud rahvast ja riiki ühendav Eesti lipp. Sinimustvalge lipu heiskamisega riiklikel ning ka isiklikel tähtpäevadel anname märku oma ühtekuuluvusest ja meile olulistest väärtustest. Eesti lipp on meie kõigi ühine lipp. Alustame tänast pidupäeva Eesti Vabariigi hümniga. Juhatab Aivar Leschinski. Kirsi esituses kuulate Helle Kirsi luuletust Tähtis töö. Vaata, kuidas meie lipp tuules uhkelt siputab. Küll on kurb, kui mõni maja pühadel on liputa. Püüa aru saada sellest. Lippu töö ei edene, kui ta kurvalt konutades kappi põhjas vedeleb. Lase kaunil Eesti lipul ikka mastis lehvida, sest et meie lipu töö on Eesti kodu ehtida. Sõna saab Pärnu linnapea härra Romek Kosenkraanius. Armsad Eesti Vabariigi kodanikud, austatud Eesti Vabariigi president härra Arno Rüütel ja proua Ingrid Rüütel. Täna rõõmustab iga Eestit armastav inimese süda ja hing, sest tähistame järjekordselt Eesti lipu sünnipäeva. Kui täna 132 aastat tagasi kogunesid Eesti soost haritlased sinimustvalget Eesti üliõpilaseltsi lippu Otepääle pühitsema sisse õnnistama, siis ilmselt ei adunud nad tollal ka ise, milline sümboolne tähendus on sellel sammul Eesti riikluse ajaloos. Hoidkem meie rahvale armsaks saanud Eesti lippu, kaitskem seda ja võtkem vaevaks seletada järeltulevatele põlvedele Eesti lippu rolli meie isama ajaloos. Olgem sõbralikud kõigi nende vastu, kes maailma armsamat lippu austavad, ja sallimatud nende suhtes, kes meie sinimust valgest lugu ei pea. Elagu Eesti Vabariik! Sõna saab Eesti lipuseltsi esimees härra Jüri Trei. Austatud linnapea, armas linnarahvas, lugupeetud Eesti Naislaulu Seltsi, lauljad, dirigendid, meie koostööpartnerid lipuseltsis, kes te olete.
täna, kui te vaatate praegu siia minu poole, minust paremat kätt on lipp, mille täna hommikul Riigikogu juhatuse ja Eesti lippuseltsi poolt me kinkisime Eesti naislauluseltsile, tublidele töökatele naistele ja minust vasakut kätt lehvib ajalooline lipp aastast 1929, mis kaunistas vabadussõdalase Jaan Roosnurme kodu. Ja täna hoiab seda tema poeg Jaan. Aplaus talle! Jõudu kõigile ja ilusat laulupidu, ilusat lippupäeva jätku. Aitäh teile! Kallid naised, kallid neiud, kas te olete oma pesapaiga leidnud? Mul on ainult hea meel. Suurepärane. Ilusat pidu üle Maarjamaa, ilusat lipupäeva, head inimesed. Teil on kõigil väikesed Eesti lipud, olgu nad nüüd aukohal. Ja kui te lauluväljakul saate tunnustada teist liiki või numbrit, siis see olgugi teie plaksutus. Lipu levitamine on täna meie tunnustus. Lippude lehvides ja puhkpillimuusika saatel Vallikääru, kus toimub üle-eestiline nais- ja neidude kooride laulupäev. Rongkäiguks seab meid paika Toomas Vall. Head Eesti lipu päeva miitingust osavõtjad, head lauljad üle Maarjamaa.
ilusat laulupidu meile ja kõigepealt ma palunki kodutütardel minna kolonni peasse ja kõikidel külalistel ja kutsutud inimestel palun tulla mööda seda lootlevat teed. Tulemast meie kaunid pidulised. Aasta naiskoor 2015, Tartu Ülikooli akadeemiline naiskoor. Üle-eestilised koorid. Eesti koorijuhtide naiskoor. Üle-eestiline neidude koor Leelo, naiskoor Carmina. Naiskoor Gaudete. Eesti teaduste akadeemia naiskoor. Eesti rahvusraamatukogu naiskoor. Tütarlaste koor Ellerhei. Vaat see juba läheb. Kiili gümnaasiumi õpetajate naiskoor. Kose Uuemõisa naiskoor Meelika. Kuusalu naiskoor Kadri. Lahepere kultuuriseltsi laulukoor Laulvad liivad. Kammer naiskoor Luu. Lõmme kultuurikeskuse neidude koor Kevad. Lõmme õpetajate naiskoor. Naiskoor Rukkilill. Salme kultuurikeskuse naiskoor Ilo. Kammer naiskoor Sireen. Suurupi naiskoor Meretule. Tallinna muusikakeskkooli noortekoor. Tallinna Tehnikaülikooli akadeemiline naiskoor.
Tallinna Tehnikaülikooli vilistlaste naiskoor. Tallinna Ülikooli naiskoor. Tallinna Ülikooli vilistlasnaiskoor Helia. Venü naiskoor Vanaema. Vanalinna muusikamaja tütarlaste koor. Vasalemma naiskoor Amika. Naiskammerkoor Veero Vokale. Naiskoor Virvik. Avinurme naiskoor. Kamari Haridusseltsi naiskoor. Tartu Ülikooli akadeemiline naiskoor. Mustvee Kultuurikeskuse naiskoor Meeliko. Üle-Eestiline neidude koor Leelo. Avinurme naiskoor. Kamari Haridusseltsi naiskoor. Ja alles nüüd on naiskoor Meeliko. Meelika. Järvamaa tütarlaste koor. Paide naiskoor. Türi põhikooli õpetajate naiskoor. Haapsalu naiskoor Kaasike. Rakke naiskoor. Tammsalu gümnaasiumi neidude koor. Tammsalu naiskoor. Põlva naiskoor Mai. Märjama naiskoor Paula. Rapla laulustuudio neidude koor. Naiskoor Astra. Rapla naiskoor Õnne Hei. EK Kärla koguduse naiskoor Kargel. Pihtla naiskoor Karita. Saarema naiskoor Piret. Naiskoor Kantare. Elva
Elva gümnaasiumi neidude kool. Elva naiskoor Kaja. Kuuste naiskoor. Luunia laulukoor Jõe õed. Lähte naiskoor. Puhja naiskoor Läte. Tartu naiskoor Ave. Tartu naiskoor Domina. Tartu neidude koor Kuregel. Tartu Postimaja naiskoor Linda. Tartu Ülikooli akadeemilise naiskoori Vilistlaskoor. Tartu Ülikooli naiskoori Tallinna Vilistlaskoor. Naiskoor Tuule. Tõrva Kammernaiskoor. Abja naiskoor Õbe Äitsme. Naiskoor Eha. Kartsi valla kultuurikeskuse naiskoor Mainu. Võrumaa Lapi lauljad. Võru naiskoor Kannel. Võru koor Tempera. Pärnu muusikakooli neidude koor Argentum Bock. Pärnu naiskoor Leelo. Pärnu naiskoor Linda. Naiskoor Põllepaelad. Kilingi-Nõmme klubi naiskoor Kanarbik. ELK Pärnu Jakobi koguduse naiskoor Jakobi. Rannalised folkloorikoor. Surju naiskoor Kirekeel.
Vändra valla naiskoor. Ja ongi meie laulupäevalised teopaika kenasti kohale jõudnud. Veel veidike kannatus ja meie kontsert võib jalata. Nais- ja neidude kooride laulupäevale üle Maarjamaa. Rongkäigulisi tervitas kanneldaja Elo Kalda. Laulupäeva kontsert algas Eesti lipule pühendatud lauluga Eesti lipp. Viisi autor Enn Võrk. Sõnad Martin Lipp. Ühendkoori juhatas Andrus Siimon. Ühendkoor jätkab lauluga Isamaa. Viis ja sõnad meie Eesti suurkujult, kelle surmast möödub 11. augustil juba 130 aastat ja ümbermatmisest Isamaale 70 aastat. Ta oli andekas naine, kes andis meie kultuurile uskumatult palju. Tänavu on põhjust üle lugeda tema loomingut ning laulda tema luules tõusnud muusikat. Tema nime teab küll iga eestlane, Liidia Koidula. Koorile seadnud Eesti esimene professionaalne helilooja Miina Härma. Koori juhatab dirigent, kes juba õige mitmeid aastaid naistele on olnud truu. Neid ta juhendab ja saadab nii, et naerab süda suu. Anneli Surva. Siit samast Pärnumaalt. Kes mõistab? Viisi autor Toomas Voll. Oh!
Minu vanaema on võrratu naine ja taati minu vanaisa hoidis ta väga. Vahest rohkemgi kui taat end ise hoidis. Mõnikord moe pärast ütles memm ikka mõne kurja sõna ka sekka, eriti siis kui taat piipu tegi. Mees sa tossa, ega see mõni sauna korsteen ole. Saun tossa vähemalt kord nädal, saa mitu korda päevas. Varsti oled pigi täis ja kukud kolinal kokku, mis tolku sellises korstnast siis enam on. Vanaisa teadis, et ega memm paha pärast torise, ikka sellepärast, et ta tema pärast muretses. Ja nii otsustaski taat piibu tegemise päeva pealt järele jätta. Ütles, et uut korsten pole tõesti enam mõtet ehitama hakata. Viskas veel nalja, et saaks puhastusega sauna niigi palju korras hoitud, et see heidele sooja annaks. Aga oli juba hilja. Ei jõudnudki taat oma korstet kaua puhastada. Liiva annus tuli ja viis ta oma sauna. Kuid memm elab ikka veel. Teeb kõik kodused toimetused ise, toob kaevust vett ja kuurialt puid. Kevadel paneb kartulid maha ja sügisel võtab üles. Ei ole mina teda ühegi haiguse või millegi muu üle kurtmas kuulnud. Ikka on ta rahul. Rahul sellega, mis elu pakub ja rõõmustab selle üle, kui tore on Eestis elada. Kui mul mõnikord tulebki tahtmine natuke viriseda, siis mõtlen ikka kohe memme peale. Siin mu rõõmu maa. Viisi autor on naine, kelle peenekoelist muusikat armastatakse ja imetletakse nii Eestis kui kogu maailmas. Ester Mägi. Sõnade autor on mitmeid luuletusi rahva südamesse kirjutanud Hando Runnel, juhatab Triin Koch. Siis ei meenu ühti asja, millega ta hakkama ei saa. Ta on suurepärane õmbleja ja käsitöömeister, aednik ja põllupidaja, kokk ja kondiiter, arst ja sanitar, koristaja ja remontija ja midagi te veel. Ja kui tuju tuleb, mängib pilli või laulab igasuguseid armsaid ja tuttavaid laule ka. Kord nägi ema, kuidas mu kalamehest isa jõel olles jää lagunemise kätte jäi ja jääpankade vahel vajus. Pikemalt mõtlemata tormas ema isale appi. Jooksu pealt sidus oma rätiku, jope ja kampsoni köieks kokku, viskas isale ja tirista kaldale. Ja mitte ainult. Ta võttis läbi külmunud isa selga ja vedas koju kaave. Kui isa viimaks sooja sisse sai, võttis ta emal ümbert kinni ja küsis, et kas sa hullukene mõtlesid ka, et võid ise samuti ju sisse kukkuda. Ema vaatas talle naeratades otse ja ütles, ei mõelnud. Ma mõtlesin, et nii kaua kui vana veel kõlbab, ei viitsima uut meest otsima hakata. Sellise armastuse sees elasin ma lapsena ja elan praegu. Kui ma ükskord emadepäeval küsisin, ema, kuidas sul kõik need asjad õnnestuvad ja kuidas sa küll kõike jõuad? Vastas ema, sellepärast, et ma ei pea neid asju tegema, vaid ma tahan neid teha. Järgmisena esinevad üld- ja valiknaiskoorid. Nende esituses kuulete kolme laulu. Yeah.
korda nägin, lõi mul hing ka rinnus nii kinni, et ma ei saanudki aru, olen ma elus või mitte. Nii ilus oli ta. Ega ma sellel Jaani peol enam teisi näinudki. Mõtlesin ainult, et äkki see linalak olegi päris. Siiani olin ainult naevunud, kui keegi rääkis esimese silmapilgu armastusest. Ma nüüd võttis mehe ikka tõsiseks küll. See ta siis ongi. Lõpuks otsustasin julguse kokku võtta ja linalaka tantsule paluda. Ise veel mõtlesin, et küll on piinlik, kui ta korvi annab või kui ta tantsida ei oska. Korvi ma ei saanud ja see, kes tantsida ei osanud, olin mina. Pisikese poisina kuulsin oma vanaisa vahel ütlemas, et naine on tänulik põld mehele, kes teda õigesti harin. Kui ma siis vanaisalt küsisin, mida see tähendab, vastas ta piipu popsutades. Nii, kuidas sina kunagi oma naist hoiad, hoiab naine ka sind. Need sõnad on mul ikka meeles. Nüüd on minustki linalakale tubli põllumees saanud. Vanaisa ja isa on mulle selles vallas suureks eeskujuks olnud. Ja oma lastele tahan eeskujuks olla minagi, sest tean, et kui ema on õnnelik, siis on kogu pere õnnelik. Shakespeare on öelnud, et mehe tarkus ja naise kannatlikkus toovad rahumaija. Kas sellest ka järgmine tantsulugu pajatab, näete kohe. Mulgi polka! Laupäeva õhtul, kui sauna jaoks puid lõhkusid. Ainult hetkeks pöörasin pilgutöölt kõrvale, et rõõmsalt kilkavaid lapsi vaadata. Kui kirves, otsustas paku asemel hoopis natuke mu jalga rajuda. No mitte küll palju, aga siiski sel määral, et püksid olid katki ning verd ja valu oli ka täismehe jaoks natuke liiga palju. Kuuldes mu valukarjet, jooksid lapsed vaatama, mis siis siljuhutus. Vanemad lapsed
tormasid kohe tuppa ema kutsuma. Aga pesamuna, kaheaastane tütreke, jäi minu juurde. Vaatas mulle pait tehes kurva pilguga otsa ja ütles. Issi, ära jonni. Ma puhun vanule peale, siis ta läheb elama. Ja kui ta siis hakkas vana-vanaemalt kuuldud valu sõnu lugema. Vale selle valu, halakale haigus, meie laps saab telveks. Ei tundnud ma enam mingit valu. Tundsin hoopis, kui õnnelik ja uhke ma olen. Uhke oma pere üle. Ja õnnelik, et meie esiemade tarkust ei ole unustatud. See on edasi pärandatud ning seda hoiavad targalt sirguvad Eesti naised. Kas seda pärandust hinnata ja hoida osatakse, sõltub juba inimesest endast. Ja on olnud ja on veelgi meie keskel neid vägevaid ja väekaid naisi, kes oskavad juba lapsena abivajajat aidata ning valu sõnu lugeda, kellesse mehed armuvad esimesest silmapilgust, kes tõttavad eluga riskides oma mehele appi, kes toovad kaevust veetuppa ja panevad kevadel kartulid mulda. Ja kes ei lähe laia maailma võõrast sinilindu otsima, vaid jäävad siia, Maarja maale, et hoida ja armastada oma pere, kodu ja isamaad. Yeah.
mees peab tundma merd kui oma naist. Peab olema tark ja kaval, et nendega hakkama saada. Tuhandenäoline meri. Tuhat laulu on sul suu, igal hetkel muudab kuju, igal hetkel oled uus. Meri mu tuhandelaanine sade, meri mu vaeklane ka. Meil on ilusalt kõlavad laulud, mis sündinud südameis. Ja minu ja sinu kaudu põlvest põlve elavad meis. Et neid kõigile edasi anda, laulma peab üle Maarjamaa. Ida-Virus ja Miilurannas, Valgas, Paides ja Hiiumaal. Meie hoida on isade laulud ja emade heliseb hääl. Olen hoidja omade kaudu ja see tunne on õige ja hää.
Head Eestimaa naislauljad, tantsijad, võimlejad, muusikud, koori ja tantsujuhid. Olge te tänatud. Jätkugu teil alati tahet laulupeokultuuri arendada ja edasi viia. Looja, hoia Maarjamaad, looja, kaitse Eestimaad. Elagu Eesti naiste ja neidude laulupäev. Eesti naislauljad, koorijuhid, elagu Eesti. Suur tänu teile ilusa imelise õhtu eest. Armsad lauljad, head koorilaulusõbrad. Mul on täna suur rõõm tervitada teid minu lapsepõlve kodulinnas Pärnus, kus algas ka minu enda koorilaulja tee, mis viis ka esimeste laulupidudeni. Lubage välja kuulutada nüüd Naiskoor 2015, eks on Tartu Ülikooli akadeemiline naiskoor, dirigent Triin Koch. Austatud proua Ingrid Rüütel, kallid lauljad, dirigendid, tantsijad, pillimehed ning kogu laulupäeva korraldustoimkond. Hea koorilaulu armastav publik. Naiste ja neidude kohta on rahvalauludes hulk kauneid poeetilisi sünonüüme, mis laenatud linnu või taimeriigist või isegi taevakehadest. Kiigel laulva neiu ilu ja ehetes ära võrreldakse kuu, päikese, tähe või vikerkaarega. Nõnda on kirjutanud meie seltsi patroon Ingrid Rüütel. Seekordne üle-eestiline nais- ja neidude kooride laulupäev on järjekorra numbrilt juba 9. Just nii palju kordi on Eesti naislaulu selts laulupäevi ellu kutsunud ja korraldanud. Täna siin kaunis vallikäärus, kaasa elades suure südamesoojusega loodud peole, tahan tänada Pärnu linna, laulupäeva igakülgseid toetajaid, Eesti naislauluseltsi koostööpartnerit, Eesti lipu seltsi ja loomulikult kõiki osalejaid. Eriline tänu kuulub peo väsimatule kunstilisele juhile, sisukate ideede generaatorile, Toomas Vollile ning kogu tänase peo kunstilisele toimkonnale. Nais- ja neidude kooride laulupäevadel on tänuväärne roll naiskoori laulu hoidmisel ja edendamisel ning tänane pidu on suurepärane tõestus selle olulise järjepidevuse jätkumisele. Aitäh teile ja kohtumiseni järgmisel laulupäeval! Laulupäeva üle Maarjamaa lõpetab ühendkoor Eesti naislaulu seltsi mitteametliku hümniga ei saa mitte vaiki olla. Viis Miina Härma, sõnad Anna Haava. Teie ette astub koorimuusika Grand Old Lady, daam, keda tunnevad kõik, kes armastavad koorimuusikat, sest Surva, Tulve, Perents, Soone. Lisaks neile palju veel, neid, kes dirigendi Soone temalt saanud endale. Juhib koori vanaemad, laulvaid naisi väärikaid, aga ennast nimetab ta lihtsaks pensionäriks vaid. Koori juhatab Silvia Mellik.